Чурапчы улууһун киинигэр аҕыс квартиралаах саҥа дьиэ күлүүһүн тутан олохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс. Саҥа дьиэҕэ спорт сайдыытыгар кылааттарын киллэрэ кэлбит эдэр дьону олохтообуттар. Малааһыҥҥа биһиги улуустааҕы корреспондеммыт сырытта. Былырыын Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура уонна спорт институтун сайдыытын улахан киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕар республика баһылыга Егор Борисов институт сайдыытыгар кэлэн үлэлиир спорду сайыннарар саҥа специалистарга кэлбит кадрдарга аҕыс квартиралаах дьиэни тутуу туһунан протоколга киллэрэн турар. Күн бүгүн ити дьаһал туолан Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтата уонна Саха Республикатын правительствотын иһинэн Сахам сирэ хүрбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһын номнуо спорду өрө туппут олимпиецтары көтүппүт Улуу Куоркун томторугар спортивнай тоска түөрт квартиралаах аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа дьиэни дьэндиттилэр. Ол чэрчитинэн биһиги Добрые дела киирэммит уонна бэйэбит бүддьүөппүтүттэн үп-харчы көрөммүт бу дьиэни бүгүн оттон бэлэхтиир түгэнэ буолла диэн. Онон биһиги быйылгы былааҥҥа эмиэ эбии түөрт квартираны эмиэ хаҥа кэлэр кадрдарга оҥороммут эмиэ маннык бэлэхтиэхтээхпит. Онон түгэнинэн туһанан өссө төгүл бүгүн манна туппут подрядчиктарга дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөспүт дьоҥҥо-сэргэҕэ барыларыгар улахан махтал тылларбын тиэрдэбин. Тутууну Сахадомстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ мас варианынан толору хааччыллыылаах дьиэни түргэн тэтиминэн тутта. Бу саҥа тутуллубут түөрт квартиралаах дьиэ күлүүһүн Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура уонна спорт институтугар үлэлии кэлбит үлэһиттэр туттулар. Центр спортивной подготовки диэн аһыллыбыта манна быйыл. Быйылгыттан бу первый январьтан онно тренеринэн кэллим. Онтон үлэлииргэ хамсыырга манна бу Чурапчы нэһилиэнньэтин салайааччыта Саргыдаев, институт директора, ректора Иннокентий Иннокентьевич Готовцев бу хаҥа диэни биэрэннэр үлэлииргэ хамсыырга үчүгэй условияны оҥордулар. Маныаха бүтүн Сахабыт сирин бары улуустарын хабан үлэлии олорор үрдүк үөрэх кыһатын сайдыытыгар өссө биир улахан олук уурулунна. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.